Ulincizisa olu lwimi apha ngathi nguNobiya, igama lakhe nguSisi Nomazilenzi. Yintombazane yalapha eNdakeni kuNtabankulu kweli phondo leMpuma Kapa. Usisi Nomazilenzi uthi akakwazi ungalivezi ulwimi lakhe esidlangalaleni. Uthi uyayithanda yena loo nto, ingakumbi xa bona abantu abangoobhuti ufike balencezela ulwimi. Abantu abangoobhuti ke phofu bayayithanda edibene nolwimi, ingakumbi entombazaneni. So uyintombazana ukuba ungaveske uvezele umntu ongubhuti ulwimi, angaveske umntu ongubhuti awe naselukholweni. Abantu abangoobhuti liyabawisa kakhulu ulwimi lomntwana oyintombazana. Ngoku nabantu abangoosisi abarhalela ukuwisa umntu ongubhuti okanye ukumhenda, lincizisa nje ulwimi. Umntu ongubhuti veske ibe shushu nje intloko angakwazi nokukhonsentreyitha. Uthi uSinomazilenzi uyenza ngesibom le nto. Nasemabandleni kudala wayenza, emane lilencezisela apha efundisa ulwimi. Umbone uNyawo-Ntlenge ngosengashumayeli. Ukuba besithi uSamsoni wathi uzawumxelela uDelila amandla akasezinweleni kwatsha kwacima, umva umfundisi esithi wathi uNikodima amandla amasezinweleni, bantwana bakwaYakobi ndandihamba emasimini. Umbone uba umfundisi uluzile umxholo, ujonge kolu lwimi lalo mntana uNomazilenzi. Uthi lo mntwana abantu abangoosisi barhalela uba nguye. Uthi sana nto ngoku balapha eNdakeni barhalela uba ndim sana, bathi barhalela olu lwimi lam. Qho xa bembonayo abantu awusemhle Nomazilenzi, uveske lo mntana enzele into alilencezisa olu lwimi, alukhuphe olu lwimi lube lude. Bathi abantu bangoosisi yongaske ndibe ngulaa ntombi sana, ndibe laa ntombi sana, yongaske ndim lona elaa lwimi sana. Abantu abangoobhuti bathi yho, awuyanibulala uNomazilenzi mna. Kaloku ulwimi olu kubantu abangoobhuti liye libabulele apha xa abantu abangoosisi uthi ubhuti utete side imcedele idilete, uthi udede wadaphudumada odonodojudu badaladalada ngodojodo ngadanjede odoludu lwidimidi lwadalede ntodombada zadanada ludu yadabundakadadada udu lwadamvidilada. Kuyacelwa ukuba abantu abangoobhuti bangayibukeli lo mfanekiso ushicilelweyo, baza kuhendeka kwabona. Mabagqithe le nto ibukelwe ngabantu abangoosisi kuphela, bangathi abantu abangoobhuti khange sibawonisheke. NdinguNomataliyane Phondlelawo, ndiseNdakeni kuNtabankulu kweli phondo leMpuma Kapa.